Eisteddfod, cerddedfod, sefyllfod. Mae'r Eisteddfod Genedlaethol yn ddathliad enfawr o iaith a diwylliant Cymraeg sy'n digwydd bob blwyddyn mewn ardal wahanol ar gyfer wythnos o gystadlaethau. Mae yna ganu, mae yna adrodd, mae yna yfad. Digon? So mae, yw'r, cyfansoddwr a YouTuber o Hong Kong sy'n gwneud fideos am ieithoedd. Dwi'n dod o Hong Kong yn gerddor ac yn byw yn Manceinion, so obviously, dwi wedi dysgu Cymraeg. Mi o'n I ar restr hir dysgwyr o'r flwyddyn eleni, ond dwi erioed wedi bod i'r Eisteddfod. A bod yn onest, dwi ddim really deall be ydy hi. Ydy hi fel y gemau Olympaidd, neu ffair i werthu pethau, neu jyst cyfarfod i siarad Cymraeg? Ydy person o'r tu allan yn medru perthyn i'r diwylliant Cymraeg? Ydy'r iaith yn hanfodol i'r diwylliant? Ydy dysgu Cymraeg yn ddigon mwyn perthyn? Be ydy pwynt yr Eisteddfod, anyway? Ond cyn hynny, awn ni nôl un diwrnod, achos mae'n amser y pacio. Be dwi angen? Wel, camera, ymbarel, yng Nghymru, yn bendant. Tybed pa fath o ddillad mae pobl yn wisgo. Iawn, barod am fynd? Dwi'n gweld lot o Gymraeg ar Instagram pan dwi'n sgrolio, ond na, dwi ddim yn cael lot o gyfleoedd i siarad Cymraeg. Angen cynhesu fyny. Do'n i ddim rili'n gwybod be i ddisgwyl. O'n i'n dechrau teimlo fy mod i wedi cyrraedd Hogwarts yn rhydd i siarad ein iaith ei hunain i ffwrdd o'r mwgls i gyd. Mae'n gyffroes, sy'n dweud. Mae'n gyffroes iawn. Dwi erioed wedi clywed cymaint o Gymraeg o blaen yn bywyd fi. Dwi wedi gweld cymaint o stondinau, o sefydliadau Cymreig, ac mae pawb o gwmpas yn siarad Cymraeg. A bod yn onest, dwi'n bach yn overwhelming hefyd. Jyst mewn 5 munud, dyna'r mwy o Gymraeg dwi erioed wedi clywed. Un peth arall dwi eisiau dweud. Ti'n recordio? Dwi'n methu stopio gwenu, jyst yn cerdded yma yn clywed cymaint o Gymraeg. Dyna beth dwi'n neud fel arfer? Gwrando ar bobl yn siarad ieithoedd eraill. Be di gair? Cristffeinio? Nath i ddechrau bwrw glaw, so eisiau i gysgodi a chael coffi. Dwi'n dod o Hong Kong, wrth gwrs bod gen i ymbarel. Oedd y tywydd hyd yn oed yn Gymraeg. Oedd yn bwrw hen ragydd a ffyn. Oedd yn mor brysur bod fi'n methu ffeindio lle i eistedd. Dwi'n crwydro y maes. Wel, dim rwan, achos mae'n bwrw yn wael. So, eisiau i lwyfan y maes i'r pafiliwn a'r stondina i weld be oedd yn digwydd. Dwi ddim yn nabod y bobl yma. Pwy ydyn nhw? Aled Wyn Davies? Na. Steve Thompson? Na. Aled... Hall? Saesneg di o? Ne? Dim syniad. Ian Wyn Jones, dim syniad. O, David Iwan dwi'n nabod, of course. Oedd pawb yn edrych mor brysur, felly o'n i'n methu aros i mwydro nhw efo fy'n cwestiynau. Nes i cwrdd â chi, Israel dwi. Idwal? Israel. Nid Idwal. Na. Rhy Gymreig. O, le ti'n dod? O Llanfair Pwll. O, Llanfair Pwll? Ie. O, dwi'n nabod lle. Be ydy'r Eisteddfod? Be sy'n digwydd yma? Mae o'n gwyl fawr. Wel, mae'r Steddfod yn rhyw fath o bentre mawr lle mae siaradwyr Cymraeg Cymru gyd yn dod at ei gilydd i fwynhau siarad yr iaith, diwylliant Cymru, y celfyddydau, llenyddiaeth, pob math o bethau, ond i fi mae'n fan cyfarfod, lle mae pobl o bob rhan o Gymru sy'n siaradwyr Cymraeg yn dod, hel straeon, gweld pobl dyn ni ddim wedi gweld ers blynyddoedd, a jyst cael teimlad da bod yr iaith yn iaith fyw o hyd. Oes angen yn eich chi i ddysgwyr dod yma? Fel pelerin dod pilgrimage neu... Wel, fysa'n neis i nhw ddod a clywed Cymraeg a gallu siarad o bobl yn fysa. Un o'r problemau pan ydych chi'n dysgu Cymraeg ydy bod chi'n methu ffeindio bobl i siarad efo. Yn gytuno. Dach chi gyd yn siarad Cymraeg fel iaith gyntaf? O, neis iawn. O, pam dach chi wedi dod i'r Eisteddfod? A gweld ffrindiau yn bobl da ni'n nabod. Felly dach chi'n nabod lot o bobl yma yn barod? Bobl
o ydych chi wedi gweithio efo yn y gorffennol, neu bobl o ydych chi'n coleg efo, neu teulu sy'n byw yn bell i ffwrdd. Ie, ydych chi'n gweld lot o wynebau cyfarwydd. Iolo Morgannwg, ti wedi clywed amdano fo? Cymraeg, da ni'n siarad Cymraeg. Ben bora tan os yn y gwelyau. Of course, ie. Ddim sioe ydi o bod ni'n siarad Cymraeg wythnos o Steddfod. Dyna da ni'n neud. Wedyn mae wedi newid dros blynyddoedd. Mae'n siŵr bod hi'n llai ffurfiol erbyn hyn. Llai ffurfiol? Llai ffurfiol? Dwi'n meddwl. O, dyn Dwi'n sy'n. meddwl bod hi'n iawn i ddeud hynny. Pe fydda i'n mynd, os ydy dawan am bod i'n mynd i rwla fatha Llandudno neu beth. A dwi'n cerdded ar hyd y stryd, os o'n i'n meddwl siarad efo rwy'n ymhasio fi. Ond yn Steddfod, da ni'n tueddu i ddeud helo a o lle da chi'n dŵad a mae pawb yn siarad efo pawb yn dydi ac wyt ti'n teimlo'n yn od yn siarad efo hollol ddieithryn ynde. O, mae'n golygu llawer iawn, yn bersonol, yn sentimental ac hefyd yn diwylliannol. Lle'n sentimental, mae'n golygu lle hapus, lle braf efo gydag atgofion hynod hapus, achos dwi wedi bod yn dod ers yn babi i'r Eisteddfod efo rhieni, efo teulu, fy nain a fy nhaid, ys talwm. A mae o'n rhywle lle ti'n cyfarfod y ffrindiau, hen ffrindiau ysgol, hen ffrindiau coleg. Ydyn ni, lle bynnag, ydyn ni, ysyn ni ar yn gwyliau, Sbaen a falle. So ti'n clywed rhywun yn siarad Cymraeg, o, da chi'n siarad Cymraeg? A ysyn ni ddim yn gadael iddyn nhw fynd yn osan. Oedden, da ni'n byw yn lle a lle, ynde. Oedden mae rhywun yn dweud, o, lle, y Cerrig y Dreidion. Dwi'n abod rhywun o Cerrig y Dreidion. Pawb yn efo pawb yn Cymru. Ie. Mae'r iaith yn creu rhyw fath o gysylltiad ar unwaith. Mae o'n rhywbeth dwi'n edrych ymlaen amdano fo. Honestly, o'n i fatha plentyn. Dwi'n excited ynde. O gan ddod i'r Steddfod ynde. A wedyn dwi'n prynu raglen rhywbeth efnos yn gynt. A dyn dwi'n drwyddo fo. A dwi'n marcio bob peth sy'n gwneud eisiau weld. Sa'n posib gweld bob peth. Ond da ni'n gweld pethau na da ni fatha cyfarfod efo chdi rwan. A dwi wedi cael y ngeni yn Porthmadog, wedi bod yn coleg yn Bangor, ac yn dysgu mathemateg yn Ardudwy, yn Harlech. Dwi wedi gweld y byd. Dwi wedi bod yn cystadlu efo'n gilydd ers ni yn ysgol gyntaf. Ie, gan ni seis. Felly, da chi wedi tyfu fyny yn y diwylliant? Rhaen bersonol yn licio mynd i'r pafiliwn i weld i'r seremonia fel y cadeirio. Y cadeirio. Mae'r coroni heddiw, pnawn ma dwi'n meddwl. Coron, oce. Beth sa'ch chdi'n colli os sa'ch chi ddim yn dod i'r Eisteddfod? Chwistrelliad o Gymreigtod pob blwyddyn i rywun sy'n byw yn Llundain, bod yna digon o bethau yn digwydd yn Gymraeg yn Llundain. Cyfle i weld ardaloedd gwahanol yng Nghymru hefyd, ffordd i ddarganfod Cymru i fi hefyd. O le wyt ti wedi dod? Dwi'n dod o Gogledd America, o Wisconsin. Roedd fy mam gi yn dod o Fryn Maw yn y De Cymru. Felly oedd cysylltiad rhwng fi a Cymru. O, wyt ti wedi dod i'r Eisteddfod llawer o weithiau hefyd? Wel, ie, es i i'r Eisteddfod 2 flynedd yn ôl. Cyn i fi ddysgu Cymraeg, felly o'n i fel... Cyn? Ie, cyn i fi ddysgu Cymraeg. Wel, ar ôl 2 wythnos o ddysgu Cymraeg, felly... Sut o'ch chi'n teimlo? O'n i'n teimlo fel, diddordeb ond nerfus iawn. Achos bob dri fi siarad gyda rhywun, achos oedd rhaid i fi fod yn hyderus, oedd y bosibilrwydd, fas nhw'n gallu siarad yn ôl. Felly, llawer ofnar ni ar y pryd. Cymaint o bobl yn sôn am ryw coroni, so o'n i eisiau ffeindio allan beth dio, ond oedd hi mor brysur yn y pafiliwn go iawn, oedd rhaid i mi wylio ar sgrin fach mewn tent syrcas o'r enw y Babell Lên. O'n i'n teimlo ond bach yn anghyfyrddus ar y dechrau, achos mewn gwirionedd doedd gen i yn syniad be oedd yn digwydd. Oedd o mor od gwylio rhywun yn derbyn coron oherwydd ysgrifennu cerdd mewn pabell syrcas. Actually, yn kind of based cael coron achos llenyddiaeth yn lle genedigaeth. It's based. Yn gyflwynedig gan Elin Haf Davies. Dwi'n newydd wylio'r seremoni coroni?
oedd o? Ie, dwi'n meddwl. Ie, eitha diddorol, profiad diddorol. Rhaid i mi gyfaddef, roedd y iaith lenyddol tipyn bach yn anodd i mi ddeall anyway. Mae yna deimlad o traddodiad o hynafiaeth yn y seremoni sy'n eitha special, ac hefyd y suspense o'r ffeintio allan pwy enillodd, achos mae popeth yn anonymous. Ie, dwi wedi clywed amdano fo o blaen, ond mae'n diddorol iawn. Mae'n wahanol i gweld y peth yn mynd ymlaen. Wel, dim yn y pafiliwn, ond eitha agos. Dwi ddim yn arfer dweud chi yw bobl, felly dyna gyfle dda i ymarfer. Wel, dwi ddim yn arfer gweld mwy nag un berson ar un pryd yn Gymraeg, ac dwi ddim yn siarad yn ffurfiol i bobl fel arfer, achos jyst ffrindiau fi, dyn nhw. Ti'n holi ni, ta ni'n dy holi di? Dwi'n holi chi. O, Chai. Wel dyn chdi. Ie, ym mhob iaith mae'n dipyn bach yn wahanol, achos weithiau mae pobl yn teimlo'n hen os ti'n galw nhw'n chi, ond enghraifft yn yr Almaeneg, os dwi ddim yn defnyddio'r rhagenw cywir, maen nhw'n flin, felly jyst angen teimlo sut mae'r diwylliant yn gweithio. Mae'n camu allan. Orsedd ydy'r gair. Wedyn lot o bobl mewn gwisgoedd. Ie, mae'n cool. Gwyn, coch, dim coch. Wedyn gwerdd, glas, be arall. A mae'n y blant. Mae'n gifio NHS. Dwi eisiau siarad nhw, ond dwi ddim eisiau atal y pared. Halo! Gai stopio nhw neu? Yr orsedd. Hen seremoni a ddechreuwyd gan y bardd, Iolo Morgannwg. Oedd o eisiau dathlu diwylliant Cymru mewn ffordd unigryw a thrawiadol. Felly, aeth ati i lunio ffantasi yn seiliedig ar yr hen ddelwyddon Cymraeg a cheisio efo'r seremoniau newydd. O wisg wen ydy enillwyr y prif o brwyon, a gadair, a goron ac yn y blaen. Gwyn, efo toch ar y pen, ydy'r prif feirdd. Glas ydy arbenigwyr cyfreithiol, newyddiaduriaeth, chwaraeon neu gyfraniad elusennol. Gwyrdd ydy'r rhai llenyddol neu bobl sydd wedi pasio arholiad neu rad yn y Gymraeg. A'r final boss ydy'r archdderwydd. Mi o'n i eisiau cyfarfod hi, ond oedd hi ychydig yn brysur. A oes heddwch. Mi o'n i'n dechrau sylwi pa mor wahanol oeddwn ni i bawb arall yno. Nid yn unig oherwydd fy mod i'n dod o rywle arall, ond oherwydd nes i ddim cael fy magu o fewn y diwylliant. Y gorn. Cael i'r gorn. Dwi ddim yn siŵr os dwi'n perthyn i'r bobl yma neu i'r diwylliant. Wel, dwi'n siarad y iaith, ac dwi wedi clywed cymaint am y diwylliant, ond mae pawb arall yma wedi tyfu fyny ynddyn nhw, ac dwi'n teimlo bod pawb yn nabod pawb yma. Y ffaith ydy bod fi erioed wedi byw mewn cymuned Cymreig. Mae'r pethau mae'r pobl eraill yn cymryd yn ganiataol yn teimlo'n reit estron i fi. Y gwisgoedd, y seremoniau, y traddodiadau, y cysyniad am y holl beth. Enghraifft, dwi'n nabod llawer o gyfansoddwr Cymreig, di-Gymraeg, sy'n teimlo'n Gymru ac sydd ddim yn ystyried yr iaith fel rhan ganolog o'r diwylliant. A dwi'n ddigon Cymreig i fod yma. Yn lle pendroni dros fy hunianiaeth fel unigolyn a chwestiynu fy modolaeth ysbrydol, nes i benderfynu aros i holi mwy o bobl a chael ambell creb tra bod fi'n aros. Un o'r brif negeseuon yr orsedd ydy i annog heddwch drwy'r byd sy'n beth braf, dwi'n meddwl. Dwi yn clywed llawer am heddwch yn y seremoniau. Oes angen siarad Cymraeg yn rhugl mwyn cymryd rhan yn yr Eisteddfod?
Dim o gwbl. Mae yna bobl yn dod yma yn rhuglen y Gymraeg, mae yna bobl yn dod wedi dysgu'r iaith, mae yna bobl ddi-Gymraeg yma wedi dod mwyn clywed yr iaith, mwyn bod yn rhan o'r diwylliant Gymraeg a teimlo bod nhw'n perthyn i hyn hefyd, achos mae'r iaith Gymraeg yn perthyn i bawb. Iaith i bawb yng Nghymru ydy'r iaith Gymraeg. Os ydych chi ond yn gallu dweud bore da, neu swmai, neu os ydych chi'n rhuglen yr iaith. Dim ots, mae'r iaith yn perthyn i bawb. Bo' chdi'n dathlu dy hunaniaeth Gymreig yn bennaf. A bo' chdi'n teimlo'n rhan o deulu Cymreig Cymru. Ia, bo' ti'n rhan o Gymru'n da. Dwi'n dod o Gaer Efrog yng Ngogledd Lloegr yn wreiddiol. Wyt ti'n siarad Cymraeg fel iaith gyntaf? Na ail iaith yw i, ond nes i ddysgu hyd dros 5 mlynedd ar 10 ar 20 yn ôl bellach. 5 mlynedd ar 10 ar 20, oce. Amser maith yn ôl. Amser maith yn ôl. Ti'n dod o Loegr, ti'n byw yn Lloegr, wyt ti'n teimlo yn Gymro? So ni ddim yn disgrifio'n hunain yn Gymro. Dwi'n galw yn hunain yn Efrogwr Cymraeg os ma'n i ti. Oherwydd... Cymraeg yn y synwyr bod chdi'n siarad Cymraeg? Cymraeg, dim Cymreig, ond Cymraeg mod i'n siarad Cymraeg, felly. Ydy dysgu'r iaith Gymraeg yn ddigon i fod yn rhan o'r diwylliant Cymraeg? Mae'n rhan bwysig o'n diwylliant ni. Da ni'n canu yn y capeli, da ni'n canu'n bob man, da ni'n canu'n games rygbi. Felly, os ti'n gallu cymryd rhan yn hynny drwy allu'r iaith, dwi'n meddwl bod yn agor lot fawr o gyfleoedd i chdi. Dwi'n meddwl bod ni yn fwy cynhwysol rwan medrych chi fod yn Gymru heb siarad yr iaith. A mae hynna'n dda. Ond os ydych chi'n dysgu'r iaith, mae fel mynd o llun du a gwen i llun lliw. Ydych chi jyst yn cael gymaint mwy allan o'r diwylliant. Gwir. Mae'n dibynnu arno ti y dysgwr, dwi'n meddwl. Mae bosib i bob un ohono ni ffindio ein rhydwaith ni, ein ffordd ni o ffitio mewn i'r diwylliant. Ac mae'n rhywbeth i ni i ddaganfod, dwi'n meddwl, ein ffordd ni personol i mewn. Mae'n gymaint o gyfleon. Ac mae bobl, os chi'n ffindio eich pobl chi fel petai yn trwy'r Gymraeg, mae hynny yn mynd i weithio'n dda iawn i unrhyw un, dwi'n meddwl, sy'n wirioneddol eisiau dod yn rhan o'r gymdeithas Cymraeg. Cwestiwn da. Wel, ti'n gallu cymryd rhan o'r sgwrs. Felly, ti'n gallu fel cael y brofiad i bod rhan o'r cymuned. Dyma beth dwi'n meddwl 100%. O'ch chdi'n teimlo dwi bach yn estron fel person tu allan? Wel nawr, dwi'n teimlo yn dda. Ond ar y munud, y thro cyntaf, o'n i'n tipyn bach, allanol. Beth sydd wedi newid? Wel, nawr, dwi ddim yn siŵr os ti wedi sylweddoli, ond dwi wedi dysgu Cymraeg. Na, mae'n plygfechiadau. Mae'n haws sgwrs gyda phobl. Felly, ydych chi'n meddwl bod fi'n ddigon Cymreig i fod yma? Siwr iawn, mae'n croeso i bawb. Os ydych chi'n dweud bod fi'n Gymro? Byswn. Dim problem o gwbl. Oce. Dy iaith y dda gyda. Mae dy iaith yn dda a mae dy aceni sy'n credu bod chdi'n Gymro Gymraeg go iawn de. Oce, dwi'n gallu twtho chi. O ddysgwr i ddysgwr, be wyt ti'n meddwl mae angen i mi ddysgu am diwylliant Cymraeg ar gyfer dod yn rhan o'r gymdeithas yma? Was dim byd yn ofynol dwi ddim yn meddwl. Fydda neb yn gwybod popeth am ddiwylliant Cymraeg, ond y pethau sydd o ddiddordeb i ti, wnewn nhw trwy'r Gymraeg a dysgwch mwy amdanyn nhw trwy'r Gymraeg. Dyna'r ffordd ymlaen dwi'n meddwl. Felly mae angen ffeindio llwybr fy hun. Y llinell olaf, oce? Mae llawer o bobl wedi dweud bod nhw'n mynd i'r Eisteddfod achos maen nhw wedi hen arfer a dod i'r Eisteddfod. Hyd yn oed ers plentyndod, mae o fel rhyw fath o draddodiad personol iddyn nhw. Pan nes i gyrraedd yr Eisteddfod am y tro cyntaf, o'n i'n teimlo fel rhywun sy'n edrych tu mewn o'r tu allan. Ond, gan fod y Cymraeg yn iaith leiafrifol, efallai bod cefnogi'r iaith a'r diwylliant
mor bwysig, neu hyd yn oed yn bwysicach, na thyfu fyny ynddyn nhw. Ond tra bod nhw'n siarad am Iolo Morgannwg a'r hanes, nath nhw atgoffa fi, mae pob traddodiad yn syml yn rhywbeth naeth rhywun dechrau rhywbryd. Dwi'n gallu cychwyn traddodiad personol newydd heddiw. Efallai mewn 10 mlynedd, 20 mlynedd, fi fydd yn deud yr un peth. Dwi'n dod i'r Eisteddfod achos dwi bob amser wedi dod. Ac mae mynychu digwyddiad o'r fath wedi bod yn ffordd anhygoel o deimlo tipyn bach o Gymreigdod a sylweddoli di fod yn rhan o rhywbeth byw sy'n dal i esblygu ac sy'n berthnasol i fywydau miloedd o bobl o bob math. Pobl sydd wedi tyfu fyny mewn amgylchedd fyna. Pobl sy'n dod yn ôl i Gymraeg ar ôl gyda hi yn yr ysgol. Pobl sy'n dal i ddarganfod neu archwilio'r iaith fel oedolion. Hyd yn ôl rhywun o wlad Beth sy'n dod yma am y tro cyntaf.